Semadihita ala gudang dope bangkut tanah kosong asal mata jaga jarak protokol kesehatan. Apalah artinya kita terlampau rapat, masih banyak bangku yang kosong. Horas Semadihita tuhamu amanami inanami namar minggu di bukasan sadarion sosoni menang damang dainang na mengikuti secara live streaming di Jabut TV ador sota mulai parminggota martangyang mahita di bukasan Rawat TV. Demokrasian Bukit de 125 ayat sada 2 ayat 2 jongjong mahita. Marhite-hite goan ere bata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi porbadia nat mapalangit o tanoon amen. Malasiroa mahamu rap dohot Jerusalem jala marolopolo mida ibana sudehamu ale akan holong roha di ibana marsi roha stutuma rabdohot ibana sudehamu ale akan marsa roha mida ibana nasai laon las dorohaku diakka nama dok tuau beta hita mano bagasi Jehovah. Haleluya. Martangyang mahita ale Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulu padomuhon jolma doho debata puji hami goarmi jala hudok kami mulate tuho alani saluhut nabi nahemmi patu pahon hanguluan nami sedongani mahami marite hite asini roham
Asa upikiri kami toktong na tinawmu dohot hamamatem. Asa warsakok kami dosa nami, jal asa tubuh di kami haporseon nasitong. Jal asa maroa hawolong kami, huhut madok molate tuho. Asa olo kami manghuton ho rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian, itonga-tonga ni salut huria. Nang tudomusmu, marite-hite mudarmu nabadiai, olak nion, rodi saleleng nileleng na. Amin. Hudul maida. Patik di minggutta sadarion ima densian Filipi 4 ayat 4. Marsiroha mahamu toktong di bagasan tuani hulai ma mandok marsiroha mahamu dosa na atong dogo ko meto debata lama ula no bar tu patik nai ale tuan debata sai pargugoi mahami mahula nombar tupadik mi. Amin. Tong sok maita. Tatopo tima dosata martangiang mahita. Ale tuan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala partul diroha jalan nabasar duho. Sai mapangulai maroham midahami. Dibayani seisesa masude dosa nami. Dangadong nahu pangasok kami dukon asini roham. Hati goran na binatupani anak mudo na hupangasaw kami tujolom. Dibahini pasonang jala apuli mahami akan na hinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Pagawa di bata taringut asin dosa. Isebe mangulaon akan napilit ni debata do nama mitori. Ise do na madabu hang magoan Kristus do naung mate. Alai dada holani naung mulak mangulu do jala disiamun debata do ibana mangodio kita. Hasang apa ma debata na digijang. Epistel di Minggutta sadarion Imeresian opat Musa 20 sada ayat opat satu sia. Opat Musa 20 sada ayat opat satu sia tajama cara respon surya. Jadi borat mana sida sian dolok hor manulus dalam dopak laut arung asa mangaliat pasiding luak ni halak Edom gabi muring marwani bangsoi itongat dalan. Dumi memasui dopak debata dan dopak sinusa. Buasa untuk iwan mengamun akut sian besi. Asal mate kami Aiso manang alung sabu-sabu manang aik lisan. Jalan luna gini-gini ate-ate nani mida sabu-sabu na giak-giak on. Dungi itongos Jawa ma tutolongan ni bangsoi aka ulok tulungapi aka namar maguti bangsoi gaya marmatean macetorop sian Israel. Dungi robe bangsoi manapot siasa makanya nama bunga mardosa ala nama kami dopak jauba dohoto pako harga asa di pados yang tulung api jadi bertanian masih musa panguniman bangsoi. Dungi Roma hatani Jahoba bayar madiho sadat ulok tulung api jela sakot mai tuhau partonggol. Ia adong manang ise na hona pardut jala dibereng tusi iku mangolu ibana. Jadi disuman si Musa masada ulok siang jala disakoton mai tuhau partonggol. Jala ia adong manang ise na pinakut ni uloknya jala dibereng bapak ulok tonggol. Kaos manganu ibana. Ido saatna martua do natumangion hatan di bata jalan no peoksa. Amin.
tidak koma hapor setai songon hendak penidongata sapor seot isadok portibion rak mahita madok au porsea di bata jahoba ido ama pargono suatu dosan natua palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahoba nasa sadai iman itu bun si Maria na begabea siaton di perbadia andorang soabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di bahuman ni silatus na may tarpaja do ibana di hau pinarsilang na tuat-tuan na toru dung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul sama debata jahoba amanai para gogo naso hatu dosani di sima ibana sokot tutanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria na badia huria atau paniala Kristen akan abadia doh desani dosa doh dihatain na mandok mulak mangulu sokot daging ni halak naung mate doh dianguluan na soro sudah tabege matiting na masa dirata di bugasan mingguan. Shalom. Horas malihita sudi. Selamat datang ma dihamu ruas na ondo peparjoloro tu bagas joro ni tu hatta. Sebelum hujahot titing pinangido matuhita asatong ta jaga prokes protokol kesehatan ta parhudulta unang pa rapat tu jala torong tong ta pakai masker kita jaga jarak asa dengan unang adong hita nahona na masa di negara ta COVID-19 sia songon ima songon patujolo ni buah-buah ta tabege matiting ni huriat tadi bagasan mingguon ia guar ni minggu ta sadarion ima minggu letare doho topik asini rohani debata na panguluhon na paduahon na modding di hari Selasa tanggal 10 Februari 2021 nunga marujung ngolu inata nyonya Ersinaga tumintan boru pasaribu usia 50 tahun tubuh tanggal 24 September tahun 1970 alamat nasida di Jalan Bangkasia nomor 140 Tolu RT Tolu RW 4 RW 12 Pela Mampang Perapatan Sian Sektor Sada dimakamkan di hari Rabu tanggal 10 Maret 2021 di TPU Pondok Rangon tabuan ma keluarga nasida di Tangyakta asa tuhatta ma namangapuli keluarga na tininggal hossa na patuluhon sakramen padidion na badia sadario minggu tanggal 14 Februari 2021 di permingguan pukul sia 30 manang nambar bahasa Batak patu paun ni huriat tadu sakramen padidion nabadia tua luhalak dak danak pitu boru sada bawa sian onom keluarga daftar ni guar-guar ni anak na ditardidi jebagasan sadarion adong di lembar warta na adong dihita manang nong dikirim melalui virtual Patanak kon hatani debata PHD di hari Minggu tanggal 10 Maret 2021 ada pukul 10 WIB naeng patu pauta do PHD lansia ni sosoam matu sude lansia asaria ndohana sida madohoti PHD tersebut di hari Minggu di hari Kamis tanggal 10 Maret 2021 ada pukul 10 WIB naeng patu paut do PHD perempuan ni sosoho matu sude parupuan ni huriata asaria madohoti PHDI penelahan Alkitab manang PHDon dilayan secara virtual Zoom dengan kode meeting ID 830-141-3857 ada di warta napa limahon pertanyaan pasion paduahon di hari Jumat tanggal 10 Maret 2021 ada pukul 10 WIB naeng patu pauta do pertanyaan pasion
paduahon patanakon panaonon ni Tuhan Yesus dilakukan secara live streaming. Pindangido matu sude ruas ni huriata asa tapai hut-hut ma diganup bagasta B pertanyaan pasione. Songot jadwal pertanyaan pasion tahun 2021 Jumat tanggal 26 bulan Tulu tahun 2021 pukul 10 siang WIB pasion patuluhon marbahasa Batak. Sabtu tanggal 27 bulan Tulu tahun 2021 pukul 10 siang 30 WIB pasion papaton marbahasa Indonesia. Pesta Parheheon anak sekolah minggu. Hobartu program sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan naing patupaon Parheheon anak sekolah minggu 2021 dohot tema bersoraklah akan kasih setia Tuhan akan amardomu tu kegiatan prapesta Parheheon sekolah minggu ima sadarion minggu tanggal 14 Maret 2021 dung sidung ibadah sekolah minggu di Patupado kuis toko Alkitab pukul sia WIB untuk kelas 3 dan 4 secara Zoom. Baduahon lomba puzzle pukul sia 30 WIB tu kelas 1 sahat tu kelas 2 secara Zoom. Di hari Minggu tanggal 21 Maret 2021 sidung ibadah sekolah minggu di Patupado cerdas cermat Alkitab pukul sia WIB kelas 5 doho kelas 7 secara Zoom. Lomba mewarnai pukul sia 30 WIB tu kelas kecil maringanan di Bagas Nabe. Di hari Minggu tanggal 20 Maret 2021 pukul sia 30 bahasa Batak ima puncak Parheheon sekolah minggu di Patupa marhite live streaming YouTube. Papituhon ibadah gabungan napa sebulung di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2021 pukul 10 WIB naing Patupado ibadah gabungan dan kebersamaan antar NHKBP Mampang Prapatan dohot NHKBP Manado melalui Zoom nisosoho matu napo sebulung ni HKBP Mampang Prapatan asariaro madohoti kegiatan nih pawaluhon ruas nomor sahid tabuam di bagasan tangyata ruas nomor sahid Ucok Benget Julianto Tampu Bolon sen sektor sada dirawat di rumah sakit Asri Siloam. Inang nyonya Sintua Simajutak manang Lorisa Boru Tambunan sen sektor 2 dirawat di rumah sakit UKI. Hatani debata pasahat madalan mutu Jehovah jalah haposi ibana asa ibana paturehon pasal met 37 ayat 5 ulang tahun kelahiran parhalado dohot ruas pasahaton selama ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon di dohatan ini bata di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di habirang nado hamuraon dohot hamuliaon poda tulu ayat saplonom parhepengon terlampir akapelian hamulateo dohot nasing nasujinaha di titingon taida di harotas acara naadong manang naadong di virtual tabi songoni matiting ni huriat tadi bagasan saminggon tuhat tama na mamasu-masu mulai tema dihita Maret demeta sa nomor 715 ayat saya selanjutnya uhu pembelian sadaa sadabi.
meni debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam sehat madihita saluhutna. Horas. Huria nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Hatani debata nagabe turpuk jamita di minggu tasadarion ima minggu letare nomor lapatan marulupulup bersuka citalah topek maon satau kita di tahun nasalpu pas matikion dang boy behita patupahon permingguon di sialani bodil na masa dihita alani totop jalagomos pangidoan hot mahita di protokol kesehatan unang leba halai jaga mahita harikot tomma dirita arga hita di dirita jala di joloni debata hatani debata naga biturpuk jamita di las nirohatta di bagasak tikion iman na tersurat di Efesus biddu 2 mamukka sian ayat sada sahat rodi ayat 10. Efesus biddu 2 mamukka sian ayat sada sahat rodi ayat 10. Ujaha madihita tapayut ihut ma di bagasan rohat tabi. Malua sian asi niroha. Hamupe nunga mate hamu na jolo hinorhon ni akka pangalosion dohot dosamuna. Akka na nyulohan muna marguru tutiki na ni hasyanganon. Mangihuton lomo-lomo ni na marwaso di aong-aong imatud di na mangulan waeng di bagasan akka anak na sosiat hata. Rapon na sida do nang hita sa sudina na jolo mangulaon akka isap-isap ni dagita. Di na taturut lomo-lomo ni dagingi rodi sakap-sakap na. Jadi anak sirimasad do hita sian bakkoyan doson akka na asing. Alayang go debata para siroha bulod do jala perholong ruhan na balga maradupok kita. Jala rapon Kristus do di pangulu ibana hita. Akka naong mate di bagasan akka pangalusion. Nasian asini rohado ubahen na malua hamu. Gabe rap di pangulu jala rap di pabakit tita tugongguman banwa gijang di bagasan Kristus Yesus. Laos patuduhonon na do di akka tiki na naing rodope surung ni hamoraon ni asi ni rohana. Di habason nai maradupok kita di bagasan Kristus Yesus. Aisian asini rohado ubahen na malua hamu. Dalan haporsiaon jala dada binahen muna si lehon-lehon ni debatado. Datung sian parulaw ni asa unang adong na memuji diri. Ay jadi-jadian na dohita akka na tinoppa di bagasan Kristus Yesus asa marulaon na dinggak kita ay akka ido di pature debatahyan asa ta parangihon ido anggo sahatna. Hurian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus tung macay marsakdo Apostel Paulus manida pabayanan pangalaho ngulu ni huria Efesus di hatiai. Alanya godang dongolu nasida dang be memiliki komitmen seorang Kristen. Godang do nasida dang diulau nasida be obartulomo ni rohani debata. Godang do sian ngulu nasida tidak mampu mempertahankan iman percayanya songon ngulu ni hala Kristen na mengiutot debata. Ragam do permasalahan na boy muncul akibat siane. Takas buasa boy masa si songoni karena mereka tidak memiliki kekuatan atau pegangan iman, komitmen iman sehingga mereka tergoda dengan
apa yang terjadi di tengah-tengah kehidupan atau tempat mereka berada. Efesus ima inganan manang didok di si pusat perdagangan ragam do akan nalauro siani. Ragam do napasahaton pemikiran na di huriai. Ragam do napasahaton lomo ni rohana di kotai. Ragam do na ikon saut na di bagasan rohana na adong di tonga-tonga ni Efesus. Di ragam ni situasi ini di kemajemukan ni ido mabain ragam ni aka na mangiton Yesus tidak lagi mampu memiliki komitmen yang teguh mempertahankan iman percayanya. Deba akibatnya meninggalkan kekristenannya. Tidak memiliki komitmen iman percaya alani situasi igabi mangihut-ihut manadikon jalalam dausian debata. Alaniur ma gabi marsak do apostol Paulus nang pedi bagasan hurungan ibana tergerak do ibana boado ibana laupa saton berita laupa hoton haporsiaon ni akaruas na mulai munggil alani situasi i. Mungkin di situasi nuaing boido dohonon munggil haporsiaon di sialani tuntutan ekonomi. Munggil haporsiaon disialani tawaran na menakjubkan, menggairahkan, memberikan sepertinya peluang masa depan. Toy mak, molo ditinggal hoko haporsiomi, omma jabatan naikon leonok kutuho. Bahoma iberekodo ekonomi musongonon bertahan dopeho di situasi singonon ngaku situasi covid bertahan dopeho songonon mai. Ule hom mahepeng diho alay sada pangidoko tinggal hom mahaporsyomi. Ragam do cara ni portibion asa buahita lam dau jalan manadikon debata. Toy mak marhua ho marminggu ho. Toy mak marhua ho manangiun hata ni debata. Somma hita marpungu-pungu. Lam dau semakin terkikislah persauran kita bersama dengan Tuhan dan akhirnya kita meninggalkan Tuhan. Odo nama ben marsa apostol Paulus nang pedi bagasan hurungan ibana di surat ton ibana do tu huria Efesus asa margogo huriai marningot. Hai jolma perdusa dohamo. Perdusa dohamo. Nong mati hiya doho alani dosam. Nang mati doho alani pabahinanmu. Ingot mai. Alai alani asini rohani debatado, dipabakit debataho, dipalua debataho, ulahon mai. Tadda dirim. Imana di sunraton ni apostol Paulus marhiti turpukta paingoton. Dulu kita adalah manusia yang berdosa dan telah mati karena dosa dan perbuatan kita. Akankah dosa dan perbuatan itu akan terulang kembali? Paulus mengingatkan, ingatlah kau telah dibangkitkan dan diselamatkan oleh karena anugerah kasih karunia daripada Allah. Unang be ulako ni, unang be ulaho ni, unang be mabay na so denggan, ulahon mana denggan tadam dirim nang dipalua debataho sian asmi rohana. Jala dina dilon debatasi ni rohana tu hodang nama bain jala patuduhon ima sian hagugummu. Dang na sian hapistaranmu dang sian hamalommu dang sian hamoraonmu alai. Tetapi karena kasih Tuhan tung macayar gado hita, tung macayar gado nanti nopana di jolo ni debata. Tuhan begitu menghargai kita. Ay sipata hita dona swarga benot tadirita leah hita. Ay sipata hita dodang menghargai keselamatan haluan na pinasat ni debata di hita. Alani dosa dot pangalasyon na taula di hasiangano. Jala di pabuto debatado marhite turpukta dosa na songod dia do. Ado na masa. Kehidupan permasalahan yang terjadi menurut Rasul Paulus bahwa yang terjadi yang selalu diikuti oleh manusia karena keinginan daging, dosa dan pelanggaran. Didok jolma mardosa dan alani panakko ibana.
Panak ko alani merdu sama ho bisala dosam. YRPP maho. Tidak. Dakolan alani. Korupsi ho, mardusa ho. Alay marhiti trupukontung macay hebang do di patuduhon Apostol Paulus tuhuria Efesus. Apa itu dosa dan pelanggaran? Apa itu dosa? Saya ada penulis teologi William Barclay mengatakan dosa dan pelanggaran itu adalah kegagalan untuk mencapai sasaran hidup. Hidup ibana, ternyata dosa itu bukan hanya sekedar pencuri, korupsi, pembunuh, perampok, bukan itu saja. Alai di Dok William Barclay bahwa dosa dan pelanggaran itulah kegagalan untuk mencapai sasaran hidup. Kegagalan kita melakukan tugas dan tanggung jawab itu merupakan dosa. Kegagalan kita untuk melakukan panjona pinasahat ni debatatu hita ima bagian sian dosa. Itu adalah dosa. Mardosa do padita muluso diulaw tohonan na. Mardosa do parhelado muluso diulaw tohonan na. Mardosa do natoras songon ayah muluso diulahon ulo muna songon ayah di tonga-tonga ni keluarga. Pemimpin keluarga. Molodang boy gabi sitiruak kamu tarlumobi di hamu. Akan natoras nama boan aka iya nakonna majalo padidion nebedia. Hirim ni rohamuna di tonga-tonga ni keluarga. Marpangi dua kamu tu debata. Marhiti aka ianakon. Nunga di palumehot debata ianakon di tonga-tonga ni keluarga muna. Jalada kolan itak ni ulan muna sidung. Alaya dong do tanggung jawab songon natoras di tonga-tonga ni keluarga. Hai ayah, lakukan tugas dan tanggung jawabmu sebagai pemimpin di tengah-tengah keluarga. Apabila engkau tidak mampu melakukan itu, William Barclay mengatakan itu adalah kegagalan untuk mencapai satu sasaran dan itu adalah dosa. Dan diulahamu ulo muna songon ayah di tengah-tengah ni keluarga bertanggung jawab maradopon keluarga muna itu dosa. Lesongonido sebagai ibu atau istri. William Barclay mengatakan kegagalan untuk mencapai sasaran itu juga bagian daripada dosa. Itu ima, ang perlu be, pasak matu bapak nak, saya be, tidak peduli. Dan begitu juga dengan anak. Setiap manusia memiliki tugas dan tanggung jawabnya di dalam setiap sisi kehidupannya, baik di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah ni hurian, nang di tengah-tengah ni ulau, nang parkaricuan nang. Molodang boii, molodang sauti, molodang tercapai hobar tulomo ni rohani debata, gagal ibana, ima di Dok Barclay marhiti terpukta, itu adalah dosa. Jadi unang tak persempit dosai ima tu panakko, unang tak persempit dosai ima tu pamunu, unang tak persempit dosai ima tu akahalak nama bain na sodinggan na baboi tabereng secara kacamata kita. Ternyata lebih lebar lagi. Kegagalan itu adalah bagian daripada dosa. Allah di lo debatado rohado pikiran dihita. Dia do sipilitotta. Allah lomodo rohata mangyuton hedegingotta. Margogo do hedegingotta lebih tinggi jasmani, keinginan jasmani kita daripada rohani kita. Lebih senang kita menikmati jasmani kita daripada menikmati rohani kita. Lebih kita menikmati tawaran dunia daripada tawaran yang diberikan oleh Tuhan melalui proses-proses yang telah ditentukan. Sehingga lebih mudah kita untuk melakukan dosa. Nunga taboto dang tohoi alai ta perjuak konalani sogoni rohatta gabe toho. Nunga tabotoi salah alai alani sogoni rohatta kiinginatta alai ta perjuak koni gabe sitto.
Ala ini dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus turpukon paingotok kita tada dirimu nunga dipalua de bataho nunga dipalua de batahita ay perdosa hiado hita dangadong bejabarta alay Allah memiliki inisiatif begitu besarnya kasihnya kepada manusia sehingga dia menganugerahkan kasih setianya anugerahnya dalam hidup manusia melalui kematian dan kebangkitannya asa manadde jolmai ayar gado hita di adopan di debata ido bahen di dok turpukta topik nita di bagasan tikyon asini rohani debata na panguluhon alani asini rohani debata do hita ubay nita mangulu alani asini rohani debata do ubay kita malua alani pakai mati kita pakai ma nguluta pakai ma hosa hanguluanon lau mangulahon lo moni rohani debata unang be ganggu hita unang be munggil tu siamun nang tu habirang amanami inanami na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus dinanang tatad da dirita sila leoni debatado asini rohana ubay kita malua om manay konta auhon di bagasa rohatta alani dinanong tatad da dirita imasyan asini rohani debatado hita malua didok marhite turpukta alayang go debata para si roha bulud do jala parholong rohan na balga maradopok kita jala rapon Kristus do di pangulu ibana hita akan nang mate di bagasan akka pangalosion nasian asini rohado ubahin na malua hamu gabe rap di pangulu jala rap di pabakit tita tu gonggoman benua gijang di bagasan Kristus Yesus boydo tabayakon nang mate hiad do hita alay di pabakit tita marhite asini rohana melonong mati dan buibe mangula manangaha alay dilendo kesempatan tu hita ibalua hita marhite asini rohana lau mangulahon hobar tu lomoni rohani debata jala omma nagabe si ulau notta didok marhite ayat pitu lau sepatu dohon nado dia ketikin naneng rodo pe surung ni hamorau ni asini rohana dihabason nai maradopok kita di bagasan Kristus Yesus Aisyah nasini rohado ubahin na maluahamu dalan haporsyaon jala dada binahen muna si lehon ni debatado datung sian parulau ni asa unang adong na mamuji diri didok debata nunga dipasa debata asini rohana tu ganup hita akan na porsea dipalua debata hita sian asini rohana imadang alani gogota alani unang adong hita mangulu di bagasan gijang ni roha aladong di bana gabe lomo-lomona aladong di bana gabe ikon ihuton aladong di ibana ikon dulahon alay ta ingot ma saluhut nai dang nasyan hamorota dang nasyan ulota dang nasyan gogota dang nasyan hapistarata saluhut nai imasian asini rohani debata alani unang adong na gijang roha manang unang adong na mamuji diri molo so alani au i dang boy ibana mangulu molo so alani nasyanawi dang boy ibana songonon au don na mabayni ibana gabe songoni alani au doi didok debata unang adong na mamuji dirina alas salhut nai sian debata det 10 dok ay jadi-jadian na dohita akan natinopa di bagasan Kristus Yesus asa marulaon na dengga kita ay akaido dipaturi debatahian asa taparangehon marhite turpokon di pabua debata natinopa ni debata dohita
Tentu sekali di nari topa debata hita dan sarobang behita doa portibion di dok Rom 12 ayat 3 dan sarobang behita doa portibion berbeda do nati nopan di debata doa nari tinopan di portibion ni tinopan di debata mangulaon ulaon asini roha mangulaon na dinggan alai nati nopan di portibion mangyuton lomo ni rohana na sohobar tu lomo ni rohani debata padau pasiding na sohobar tu lomo ni rohani debata ala dang sarobang behita do portibion ala nunga di toppa debata hita gabe julma ne baru gabe julma na maluas yan na sa dosa gabe julma na mangyutod debata bohado hita memiliki komitmen yang semakin menunjukkan diri bahwa kita adalah orang yang telah diselamatkan padau pasiding na sohobar tu lomo ni rohani debata atong dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Minggu ta sadarion minggu letare. Ido didok marlas niroha. Bersukacitalah. Mengapa kita bersukacita? Karena kita telah diangkat dari kematian, karena kita telah diselamatkan dari dosa, karena kita telah dibangkitkan dari dosa menjadi manusia yang baru untuk mangulahon no bertulomo ni rohani debata. Alani do hita marletare sonari. Bohado hita marletare di tonga-tonga ni pandemi COVID-10 sion. Ikon mampu do hita berdamai dengan situasi dan kondisi kita saat ini. Unang besongon na di do ni epistel nakin di 5 Musa. Marungutungut bangsoi ala malua nasida sian tano Mesir. Di do nasida maain yang pamati mudo hamil lau mulak sian tano Mesir. Paulak mahami. Nangadong si panganot di son. Alai dong dibain ulu ki dipang Indonesia mapabu ama tutuhan asi marohana marpamuati maibana mangido pangalosyon nami losima ketika Tuhan mendengar permohonan itu lalu Tuhan memerintahkan Musa untuk membuat ular yang serupa dan siapa bangsa yang melihat ular itu maka dia akan selamat songuni mabalgani asini rohani debata tuhita. Layak dan patutlah kita untuk berletare, bersuka cita karena Tuhan telah menyelamatkan kita. Adong tuluhal na naing pinasaat ni debata marhite turpukta. Na parjulo marhite turpukta didok tatad da madirita. Asini rohani debata do na paluhaw kita. Dang nala ni hamalota, hapis taratta, hamorauta. Sinadongan nadong dihita dangalani asini rohani debatado molosadong asini rohani debata dang marlapatan jala dang mararga behita dang marjambar behita tidak berarti molo didok tidak berarti dang adong lapatan na tidak bisa dan tidak ada apa-apanya tetapi Tuhan membangkitkan kita alani asini rohana do ibalua hita na paduhon didok debata kita sudah menjadi manusia baru dan sarobang behita do portibion tapadau jala tapasiding ma nama banjut ni rohani debata nama besugo ni rohani debata molo taboto i dosa unang bitaulahon tau saho mata pasiding marhiti parnurupion na siya to di parbedia di bagasan tangyakta molo taboto i pelanggaran unang bitaulahon ala na yung sahot lomo ni rohata alani tapasiding ma dang sarobang behita dohot portibion na patuluhon didok debata bohado hita dinanang di palua debata hita marhite asin ni rohana papatar mai marhite las ni roha patuduhom mai nong di lewat debata si leon lehon na tu hita lau palua kita asa tadda nong di palua debata hita debata nata soba jalan manada salut halak isi do debata na mangaleon haluad di hita alani tapasat masuk itu debata tadda madirim asini rohani debata ulahomma hobar tulomo ni rohani debata lasongoni do tu natoras nama buan aka ianakon na majalo padidion na bedia nakin nga hudok kami ulo muna do paturehon padimudimuton pabalgahon aka ianakon na pinasani debata bain mai si ulo ajar dinatoras tarlumobi di hatani debata siad dia dei unak karapok kamu gudangan ni sian gereja
Unak karapok kamu godangan ni jalon nasida sian sikola. Alai unggodang doi dapoton nasida siak kamu natoras di tonga-tonga ni keluarga muna. Di tonga-tonga ni bagas muna. Denggan di baik kamu, denggan ma jalon nasida. Naso denggan di baik kamu, pasti do ihuton nasida. Dia do nagabe si huton nasida di tonga-tonga ni keluarga. Pilihan itu ada di tanganmu, hai orang tua. Denggan do neng baino muna tu geleng muna, lakukan yang terbaik. Sebaliknya, mulu so denggan, bah, ulok kamu hobar tu lomo ni roha muna, dang lomo ni roha ni bata. Alepos do roha, ulok kamu doi, saluhutna, hobar tu lomo ni roha ni debata. Amin. Mau lihat roha nami di huali Jehovah, hatam nebedi namar saringar di tonga-tonga ni permingguan nami di bagasan tikyon. Mengatakas Tuhan huboto hami tung macebelga holong ni roham di hami. Tung macai argado hami jol mamanisia namar dosaon. Na jojot manibil siat dalanmu alai di palua ho hami di pabakit to hami. Ima ala ni asi do tolong ni roham. Ala ni Tuhan ajari hami. Asa toktong manadda hami. Asa toktong di bagangan serep ni roha hami. Mangulahon ulahon nami. Padao pasiding na sohobar tu lomo ni roham. Manadda hami. Jol mana beru do hami. Nang di palua ho hami. Asa boy hami. Dang sarobang doh portibion. Jalan marhite asi do tolong ni roham na pinasatmu di ngolun nami. Papataron nami mai. Hati dakon nami namai. Marhiti ulaon pabayan nang pagkateon nami. Ala ni Tuhan, gamos sami mangido tuho. Todim to di parbadia man na mapergogoyok kami. Asa boy hami tigor mardalan hobar tu lomo ni roham. Mangihuton ruhut-ruhut nang pinasahatmo. Hatam na badiaymu na pinasahatmo di ngulun nami. Asima roham. Sesa nasa dosa nami. Urutan nami do pilih Tuhan. Permingguan nami lao mabuan aka ianakon. Ni huriam majalo padidion dabe dia pasu-pasu may. Lasongoni natoras na. Pargugui akan natoras lao mangulahon tanggung jawab. Asa unang gagal na sida. Di tonga-tonga ni ulaw na sida. Tuho mau pasatami salut aka program na pinaing pinatupan ni huriam. Ruas ni huriam. Natongon di bagasan parsahiton. Ucok benget. Nyonya sintua si majutak boru tabunan. Apehon matanganmu tu pamatang nasida. Asa tumibu hatop malum nasida. Boy marpung di tonga keluarga. Mamuji pasangapon guarmu nebede. Nang ruas ni huriam na berulang tahun di bagasan mingguan. Gajang ni umur ngai pinasahatmu tu nasida. Marletare man nasida. Jala pasaton ngulu nasida holat tu obar tu lomo ni roham. Nang ruas ni huriam na malehon roha do pikiran nasida. Marhite pilihan nocus hamoleten nasida las ni roha nasida. Pasu-pasu masaluhut nai. Oh mali Tuhan. Na bolos so sikat ni marhite las ni roha di nasida ulaon keluarga nang pabahenan. Pasu-pasu mahami akka ruas ni huriam na adong di bagas jorom na badion. Nang ruas ni huriam na mangihutton. Live streaming di ganuk bagas nasida be. Pasu-pasu mahami saluhut na. Asima roham sesat na sa dosa nami. Marhiti-hiti guar ni anakmu Yesus Kristus martangiat kami tuho. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 476 ayat sada dot udutna uhut tapasahat mapeliata di bagasan lasni roha.
masuk mahita tu acara padidion nabadia tu akan natoras jong mahamu. Mari di mahita sian buku di nomor 146 ayat 1 martangyang mahita ali aman nami na di Banua Gijang narodo hami tujulum mampuan akada danakon say asima roham jaloma nasida gabe anakommu pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluas sugud marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hamwaka dongan na mabuan danak si didionon tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus lau mahamu tuliat portibion ninna madok akka siseanna podai hamu masalhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama dohot anak dohot todi parbedia ajari hamu manasida mangaradutis saluhut nahu to nahoni tu hamu jala ingot ma sai dong anakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon manang isi na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alai na so porsea ona uhum sogot tanghok kamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong ma akka na mabuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akka sisian naima na mabuani jadi du ida Tuhan Yesus si sugoma rohana didokma loas samuma akka danakiro tuang unang orai hamu nasida ai di akka si songonido harajau ni debata na tutudo na hudok ko tuhamu manangisi pe anggo so songon danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di hal ma danaki dia pehon ma tangan na tu nasida masu nasida atong hati dakok kamu majo hata haporsiauni rap mahamu madok au porsea kebidian sentan di perbedaan dan dorang seruan atau di bangunan di senatus tetap jadi pada di atas Tuhan turun utama nama itu surga laut itu siang dikata aja amanai parikina satu dosanya menghuni mengulu amati au persea diton di perbadian cara sadang dia Uria atau anak Kristen karena dia kok dia tanya mandok mulai mau disuruh dia mati dah di angoluan nasara sudah atau ngalusi hamu mahata nahusukunon na parjolo dipangido hamu nuaing didion akad dan nakontu bagasan nina hina ha porsion munang
Behana olo dohamu mamudai anak kun munaon asa diboto jela diutun nasida hatani debata. Naulo dohamu masuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhite padidion nebediai Roma 7. Mamanya yang gendong ya. Amara. Iya. Ali Amara Stefania Manurung. Udi di mahu di bagasan goarni debata ama. Do di bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan goarni Todi Parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan debata maho di habobongot muntu harajonna rodi saliling nililingna. Amin. Naik ya. Chelsea. Ale Chelsea Serevia Emanuela udi di maho di bagasan ama di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus di bagasan guarni Todi Parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di batamahu di habobongot muntu harajon naru di saliling ngililingna. Amin. Ale Gabriela Claire Alexandra udi di maho di bagasan guarni debata ama dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan guarni Tondi Parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di batama ho di habobongot untuk harajonna roh di saliling nililingna. Amin. Ale Marcelo Immanuel Lumban Gaul udi maho di bagasan guarni debata ama do di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus do di bagasan guarni Tondi Parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan debata maho di habobongot muntu harajon naro di saliling nililingna. Amin. Verina Elseria Siagian udi di maho di bagasan guarni debata ama
dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot di bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan de batama ho di habobongot muntu harajon nero di saliling nililingna. Amin. Ale Anabel Abigail Nurung udi di maho di bagasan guarni di bata ama dohot di bagasan guarni nakna Tuhan Yesus Kristus, dohot di bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di bata maho di habobongot muntu harajon nero di saliling nililingna. Amin. Mamanya yang gendong. Mamanya yang gendong. Yes. Ale Revinka Manuela Jocelyn Sitinjak udi di maho di bagasan guarni de bata ama dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot di bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di batama ho di habobongot muntu harajon naro di saliling nililing nang. Amin. Satu lagi. Ale Rivera Saulima Jesse Sitinjak udi di maho di bagasan guarni de bata ama dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot di bagasan guarni tod di parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan di batama ho di habobongot muntu harajon naro di saliling nililingna. Amin. Jongjong mahamo. Martangyak kita. Ale Tuhan debata aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasatami akad danakon tuho jala di jakokodo na sida. Gabe anakomu marhite-hite padidion na badiyay. Asa masuk tuhuria ni sahala Kristen na sida. Di tanoon jala gabe panian di hanguluan na saleleng ni leleng na. Asima roham dohot di akan natoras ni dak danakon. Say pargugui jala ajari mana sida manugu-nugu dak danakotu.
asarapna sida taruli di akka artani harajonmu. Alea manami na di bono gijang, homale Tuhan na toktong na masu-masu. Amin. Marede hita, uhut jongjong, hita saluhut na, sian bukwede nomor 145 ayat sada. Peleata ale de bata amanami na di banua gijang odo haroroan ni salhut si leon-leon na dinggendok na sa ulibasa na mauli utus upasat tami masian na ni leon mitu hami pelean nami tuho say jalo may gabi wap na husus di julum pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim asalamu tadahami godang nisi leon-leon mitu hami asal lam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia magawarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangulua siap hari. Sesama dosa nami songo panesan nami di dosa nidungan na mardosa tu hami. Unak kami tu giho tu pangujunan, pelua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Di sondako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dokpako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Jolong masih ada. 145 ayat 1.
Jesus,